What's up guys? Ang akong mama karon guys kay gikabuhi. Gikabuhi aday karon guys. Suloy kayo akong mama guys kay gikabuhi. Nya naana sa dakong papa karon guys. Naa dito sila sa kanang dito sa gawas guys. Naghilot sila guys. Naghilot ni papa kay gikabuhi man si mama guys. Suloy kayo si mama guys kay gikabuhi. Unya gikabuhi si mama. Gikabuhi aday si mama guys. So ang iyang gitambal guys pinaig nga wate. Di ba tambal na? O kanang pinaig nga bugas kana man ang tambal sa amo guys. So mo na ipang tambal ni mama. Bye bye, thank you for watching. Salam, I love you all.